Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports. Nou vwar ki pe pase isi lokalman pour konmanse. Se Dokter Lucia Banane ki nouvo chairman Lasosyasyon Paralenpik Sesel. Dokter Banane i ranplas Alain Volcere. Sa nouvo komite ki fek ganny elekte ozordi in promet pour travay dir anver devlopman sa mouvman paralenpik isi Sesel. E zot pe osi lans lapel avek bann paran ki annan zanfan avek dezabilite, sirtou dezabilite fizik, pour vin devan. Sete kot lasal konferans Basin Naze ki Vis Chairman Komite Paralenpik Patricia René ti tras en pti pe sikse son komite depi ki ti'n formen an 2013, e apre aksepte ki depi 2016 ziska konmela sa komite pa'n inaktiv, vedir zot pa'n kapab delivre lo zot promes. Ki mannyer nou kapab build up capacity nou lorganizasyon, ki mannyer nou pou rod funding, ki mannyer nou pou devlop nou bann atlet e nou brand. Ler nou dir Paralenpik, mon krwar i enportan ki nou rod en keksoz ki idantifye nou o nivo lokal. Moman pli enportan dan sa rankont miting zeneral, sete eleksyon en nouvo komite, e dan plas pos chairman, ti annan zis en non ki ti ganny propoze, e sa se Dokter Lucia Banane. Apre eleksyon, dan 19 dimoun ki ti kapab egzers zot drwa pour vote, Dokter Banane ti ganny elekte avek 19 vot, donk i vin nouvo chairman Paralenpik. Lot eleksyon komite, sete pos vis prezidan. Ankor en sel non ki ti monte, Alain Julie, dan 19 vot, i pase avek 18, ki vedir la i ranplas Patricia René konman vis chairman sa komite. René pa ti met ankor son kandidatir dan sa pos. Trezorye sa komite, la sa pos in al pour Geralda Charlette, ki li osi dan 19, i pran tou. Sekreter zeneral in al pour Mifa Monti, li dan 19 vot, i ganny 17. Dapre konstitisyon Komite Paralenpik, i demande ki set manm ordiner i ganny elekte pour form parti sa komite. E nouvo chairman, Dokter Banane, in dir ki enn parmi bann progranm e osi bann priyorite, se travay anver devlopman Paralenpik Sesel. Mon priyorite pour bann atlet, mon anvi, mon war zot partisip dan bann konpetisyon enternasyonal. E mon krwar nou pou fyer nou tou si nou met lanmen ansanm pour nou kapab fer zot kalifye pour zot al deor. E zot tou zot pou fyer si zot war nou bann atlet pe lev paviyon anler. I pa fasil pour ganny en meday paralenpik akoz ou pe compete ek bann atlet o nivo. Savedir nou bezwen zot sipor pour zot train sa bann atlet, devlop zot lendirans, zot bezwen proper training e par bann sipor atlet li menm e paran e coaches e nou tou nou kapab fer li. So, si nou konmans travay depi ozordi menm, mon krwar nou kapab war en diferans. Dokter Banane in dir ki li tousel avek son komite keksoz pa pou marse, i alors pe depan bokou lo bann led, sirtou Konsey Nasyonal pour Spor, me pli enportan i bann paran ki annan serten zanfan avek serten dezabilite fizik pour zot vin devan. Nou travay ek bann atlet fizik, apre short stature, bann vizyel tou, visual impairment. Nou pa travay avek bann intellectual impairment. So, mon lans lapel avek bann coaches oubyen bann paran, anmenn zot bann atlet devan ek bann coaches. Nou, nou pou dir zot, nou pou klasifye zot, nou pou dir zot si zot meet sa bann kriter pour tonm anba Paralenpik. Akoz Paralenpik pa kouver tou atlet dezabilite. Nou, nou pou klasifye sa bann atlet, nou ava dir zot si sa atlet i pou kapab tonm anba nou. Sa nouvo komite Paralenpik in ganny elekte pour en manda 4 an. Mon tre fyer ozordi zot in donn mwan sa task. Mon konnen i pa pou fasil, me selman avek sipor tou dimoun, konmansman par komite e zot menm tou bann lezot dimoun ki'n vini ozordi, menm nou kapab fer li. So, si nou met sa bann atlet nou priyorite, mon konnen i kapab annan en ta keksoz dan lepase ki'n fer bann diferan defi, me selman mon krwar nou kapab fer li avek sa nouvo latas ki nou annan devan nou. E lot landrwa ki ti sipoze annan eleksyon ozordi ti kot Lasosyasyon Kanou, me dapre chairman sortan Philippe Albert, zot in napa en quorum ouswa de tyer zot bann manm pour kapab organiz eleksyon nouvo komite. Donk, zot in anvoy sa miting zeneral pour Sanmdi prosen. Pour nou, set prezan, se lakantite dimoun ki'n pey membership lannen pase. E napa total pour kapab fer nou ganny en quorum pour nou kapab fer nou eleksyon. E pour nou kapab fer nou meeting, fodre nou annan nou de tyer. Me letan nou gete, nou annan zis en tyer, i pa ase. Akoz si nou fer li, i kont nou konstitisyon. Wi. E la ki pou arive? E la nou pe propoze pour nou fer li Sanmdi prosen. E an plis ki sa, nou pe demann tou atlet ki zot pey zot membership. E sirtou osi, nou ti a kontan osi si nou ganny pey paran tou, akoz sirtou letan nou fer komite, letan nou get nou sport, i plis zenn, zenn marmay. Me zot pa pou kapab mont lo komite, akoz komite ou bezwen annan 18 an. Ou pou kapab vote par lao 14 an, me selman ou pa pou kapab mont lo komite. Dan foutbol Premier League pour bann lekol segonder, Aston Villa Rivière Anglaise i reste parmi bann favori pour ranport sa tit. Yer zot kont zot dezyenm viktwar dan trwa match, letan zot bat Beau Vallon Chelsea 2 gol lo 0. Sa viktwar i gard zot touzour dan katriyenm pozisyon avek 6 pwen, parey Anse Royale ek Perseverance, ki zot, zot annan en pli bon diferans gol. Se lekip Plaisance Liverpool ki antet klasman avek 9 pwen. Ti en moman vreman eksitan pour le de lekip Beau Vallon Chelsea an ble. Sa lekip ziska prezan in konn en sel draw dan sa lig. Pour English River Aston Villa, zot ti mazin kolekte zot premye 3 pwen, me toudswit se Aston Villa ki pran kontrol zwe e toudswit met sa lekip an ble anba presyon. E zis 10 minit dan zwe, Aston Villa i fer en zoli parkour lo gol son oponan, e la ti en selebrasyon fou pour lekip Aston Villa. 12 minit dan zwe, latmosfer sa rankont i sanze e vin en pe fizik kot fors refri pour parler enterfer lo bann zafer danzere. Me la, apre ki foutbol in byen eksitan, zis dan kare penalti Chelsea, dan 18yenm minit, ti annan en fot, me pour refri Noah, li i ti'n vwar lekontrer, donk i pa akord penalti pour Aston Villa. Sitiyasyon ki bann siporter Aston Villa pa ti kontan. 32yenm minit, Aston Villa i esey pouse pour gol ki ti pou met zot byen dan lavantaz, me sa ti tro fasil pour bat golkip Chelsea ki fer skor premye lanmwatye i fini 1 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, lapros Chelsea sete rod sa gol egalizasyon, me Aston Villa pa ti anvi perdi zot lavantaz kot gol i konsernen. Ankor presyon sa zwe i tonm lo sa lekip Chelsea. E mannyer ki Aston Villa ti pe zwe, dan nenport ki moman zot ti pou ganny ankor en lot gol, e tar dan sa dezyenm lanmwatye, dan 67yenm minit, lo en zwe dir dan kare penalti, kot sa fwa si refri Noah i sinyal penalti pour Aston Villa. E la, Gaël Mathiot i fer sir ki i donn son lekip sa dezyenm gol pour met sa rankont byen dan zot lavantaz. Pa ti tro ekspekte, selman nou'n fer li, nou zwe ase normal. Met moral anler, nou tou ansanm, nou'n fer li, nou ti krwar nou pa pou ganny en win ozordi. Pa'n fasil, nou'n fini avek en defet. Pour nou, i pa en defet, nou'n bat nou lekor. Nou ava al koriz lo la dan game, apre nou a tournen pour next game. Avek sa rezilta, Aston Villa i met li parmi bann favori pour tit lig Seychelles Football Premier League pour bann zanfan lekol segonder. Le prosen match nou pa konnen, esper letan i vini nou a gete. Me nou fer avek lezot lekip, parey nou'n fer la. Nou ganny zis pa bokou sesyon training a semenn. Zis enn akoz nou ti annan en game Mardi ki ti'n delay akoz dife Vandredi. Selman apre, nou performans an zeneral i pa'n fasil, in bon, konmsi en bon performans. Sa nouvel tenis ti dernyen dan nou bann nouvel sports pour ozordi. Ziska ki nou rezwenn demen, ankor enn fwa mon a dir ou bonswar e pas en bon Dimans.